Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Konstriksion Victoria Urban Terminal dan Port Louis, 70% bann travo inn konplete. Premie Minis ti al fer enn konsta de bann travo laba azordi. Citizen Support Unit inn lans enn nouvo program lor portab. Atraver sa, dimoun kapav fer zot reket ou zot bann doleans lor bann servis piblik. Premie Minis ti laba, li'nn dir ki gouvernman inn dekes plis ki 30 miliar roupi pou proteksion travay, pou bann PME ek pouvwar dasa bann dimoun. Lapolis inn koumans lanket lor kes ex-BAI ek Britam Holdings Limited. Selon lanket preliminer, CCID finn kapav ena plizier ofans kriminel dan sa kes la. Ek deor dan La Réunion, freser pe donn bal. Pre kot volkan Piton de la Fournaise ti pe fer 2 degre Celsius, finn gagn glason lor sime pre kot volkan lakoz sa freser la. 70% travo konstriksion pou Victoria Urban Terminal dan Port Louis inn fini konplete. Premie Minis inn al laba azordi pou fer enn konsta de bann travo ki inn fini akonpli. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki li satisfe ar lavansman bann travo. Li'nn osi dir ki li anvi fer sa kalite devlopman la dan bann rezion riral. Se enn reportaz Sylvana Paris-Mamon, Kenzie Mangra ek Ishwa Gunnoo. Victoria Urban Terminal, enn proze danvergir dan Port Louis, kot transpor ek lwazir integre. Premie Minis, a lokazion enn vizit de lie set apremidi, finn pran not bann progre ki'nn akonpli o nivo bann travo. Victoria Urban Terminal, se enn proze ki dan vizion di gouvernman, pou nou kapav devlop nou pei e moderniz nou bann infrastriktir. Mo espere ki dimoun pou rapel ki manier lagar Victoria ti ete, e zordi, apre sa site visit la, nou'nn fini trouve, mo krwar, dapre seki mo aprann, ena 70% de travo preske inn konplete. Donk nou pe trouve deza ki li pou vinn enn veritab bijou isi, e pa pou ena okenn konparezon. E sirtou ki se enn proze ki pe integre le proze di metro avek bann bis, avek bann taxi, e li pou enn devlopman kot bann dimoun pou kapav vini dan enn kad extraordiner e definitivman bien plezan. Donk, pou ena bann food court, pou ena magazin, pou ena biro, e sirtou ki pou ena enn plas ki dedie a bann hawkers, e kouma mo fer rapel, nou langazman sirtou opre de bann hawkers, dan lepok, sete pou sirtou fer zot gagn zot dignite dan sa travay ki zot pe fer la. E nou ti promet, sete enn langazman ki mo ti pran, mo ti dir, zot pou trouve dan ki kalite lanvironnman nou le ki zot opere. Alor, mo bien kontan ki sirtou sa parti ki konsern bann hawkers la, li pou pare an premie. E donk, mo bien satisfe, donk, de bann travo, kouma zot pe deroule, e mo bien kontan ki sa kolaborasion ki pe ena ant le sekter prive e le sekter piblik, li pe demontre ki nou kapav gagn bann rezilta vreman inkrwayab pou nou pei. Pou ena lezot terminal ki prevwar plas Imigrasion, Quatre Bornes, Vacoas, entre autres, pou ena osi bann devlopman dan bann vilaz. Zordi, isi, nou pe vizit le Victoria Urban Terminal. A lavenir, nou pou ena, pli divan, nou pou ena a plas Limigrasion, enn lot urban terminal. E deza, bann prosedir inn fini anklanse pou nou fer a lavenir enn urban terminal dan Quatre Bornes, nou pou ena Vacoas, nou pou ena Curepipe, nou pou ena Rose Hill. E sa konsep la, li pa pou zis dan bann lavil. Nou pe osi get bann devlopman ki pou vini pli divan konsernan bann vilaz, parski laba osi ena bann lagar routier ki ena bann potansiel pou zot kapav devlope. E nou, nou pe planifie. Mwa, avek vizion ki mo ena pou lepei, nou pe planifie pou lavenir. E pli tar, mo le ki osi dan bann rezion riral, nou ena bann devlopman parey. A lokazion sa vizit la, ti osi prezan Deputy Prime Minister Steve Obeegadoo, Vis Premie Minis Anwar Husnoo ek Minis Alan Ganoo ek Bobby Hurreeram. Premie Minis Pravind Jugnauth finn osi al la Rue des Chartes. A signale ki Mini Traffic Centre, kouma li ete aktielman, pou res operasionel apre lantre an operasion Victoria Urban Terminal. Citizen Support Unit inn lans enn nouvo program portab pou bann dimoun ki ena bann reket ou bann doleans lor bann servis piblik. Lansman inn fer dan Port Louis azordi ek pandan sa levennman la, Premie Minis inn dir ki li konfian ki Moris pou sirmont sa peryod difisil COVID-19 la, me ki so bann priorite imediat se proteksion travay, bann PME ek pouvwar dasa bann dimoun. Zis pou sa trwa priorite la, gouvernman inn tir plis ki 30 miliar roupi dan lakes. Anou ekout Premie Minis, li o mikro Abdel Bolaki. Malerezman, COVID inn met nou azenou. Selman, nou, nou enn popilasion ki touzour, malgre tou difikilte ki ena, nou pou releve. Nou pe fer boukou kiksoz ki zame inn fer dan lepase pou nou kapav protez lanplwa, pou nou kapav ed bann menaz. Nou'nn depans 23.5 miliar de roupi an term de peyman de Wage Assistance Scheme e de Self-Employed Assistance Scheme e de One-Off Grant ki nou'nn done. La, resaman, nou'nn met enn bidze de 500 milion roupi pou nou kapav gard pri de sertenn bann danre esansiel ki konsome par mazorite dimoun, e sirtou, mo dir, pou bann dimoun lepli vilnerab, pou kapav gard li enn pri ki ti pe pratike an zanvie 2021. Malgre lefe ki nou kone pri inn ogmante par bann fakter ki andeor kontrol gouvernman, 8.8 miliar roupi ki nou'nn finans a bann petit e mwayenn antrepriz. Nou finn fer provizion 3.7 miliar roupi pou depans pou lasante e, kouma nou dir, bann koli alimanter pou bann dimoun ki vilnerab. Donk, ankor enn fwa, mo dir, malgre sitiasion difisil, nou, kouma enn gouvernman, nou pe montre enn konsiderasion. Nou pe montre enn konsiderasion pou ed lapopilasion. Mo konfian ki nou pou, biensir, kapav sirmont sa bann moman difisil ki nou pe pase la. Mo ti pe fek dir ou, Citizen Support Unit inn lans enn nouvo program portab, li apel CSU Mobile App. Premie Minis ki ti laba inn dir ki se enn nouvo letap ki'nn fer pou rapros sitwayin ek administrasion piblik. Selon Pravind Jugnauth, kalite lavi bann abitan se priorite gouvernman. Bann detay avek Abdel Bolaki. Premie Minis ti lans platform CSU ki 24/7 depi 28 avril 2017 pou fasilit zot lavi. La CSU ou Citizen Support Unit du bureau du Premier ministre finn lans enn aplikasion mobil pou le gran piblik. Aster, CSU pe inove ankor. Nou pe vinn avek nou nouvel aplikasion mobil, CSU App, pou permet ou anrezistre ou bann reket pli fasilman lor ou portab. Sa inovasion la, selon le chef du gouvernement Pravind Jugnauth, li kadre avek so politik de proximite. Enn lavansman ankor dan le travay ki nou pe fer pou nou rann lavi de tou nou bann sitwayin ankor pli fasil. Enn nouvo letap ki pou permet lapopilasion kominike avek ladministrasion piblik kan nou pe lans sa nouvo aplikasion mobil ki pou ed le Citizen Support Unit pou rapros li davantaz avek lepep. Lobzektif se rann lavi de sak sitwayin pli fasil. Pou tret bann demann ou bann plint de bann sitwayin, le Premie Minis finn met laksan lor linportans de lakonpetans ek lavolonte dan le sekter piblik. Mwa, kom Premie Minis, mo ena enn responsabilite. Mwa, se lapopilasion ki met mwa isi. Me kan lapopilasion met mwa isi, mo ena enn devwar pou konsantre mwa boukou lor travay. Me par kont, li osi vre, mem prinsip aplike, me li ankor pli vre pou sak ofisie ki dan enn organizasion piblik, parapiblik, minister ou ot. Parski nou tou nou gagn peye, nou gagn saler, me nou gagn saler pou enn travay ki defini, kot nou bizin asim sa responsabilite la. E nou bizin asim li sirtou anver nou pei, anver lapopilasion. Nou bizin pans sa. Nou pou motiv sa bann dimoun la ankor plis pou dir zot, be, bizin fer lefor ki bizin. Parski lepep, pou nou, se sa lapriorite. La CSU Mobile App finn et realize avek soutien Mauritius Telecom. Li donn plis convenience, biensir, li donn plis konfor a nou bann sitwayin, li donn boukou plis transparans a zot tou, li kre boukou plis accountability, parski nou tou ki travay, nou bizin accountable kitpar. Alor, ou kapav trouve si pa nou departman pe perform, pa pe perform. E biensir, tousala kre boukou plis defikasite, ki rezwenn lanbision de nou Premie Minis ki ti dir, trouv enn sistem, trouv enn fason kouma kapav amelior servis. Bann manb di piblik kapav deza gagn sa aplikasion la an tapan CSU lor bann platform mobil de telesarzman. Sa se enn nouvo milestone dan nou proze CSU. La, nou vinn ankor pli pre ek bann sitwayin. Le sitwayin, sirtou ek bann fasilite data ki zot gagne. Donk, zot kapav ninport kot zot ale, zot kapav pran bann foto, avoy bann video. Donk, li vinn ankor pli fasil pou le sitwayin, li avoy so bann konplint lor nou portay. Sa inite di PMO la ki finn et mi sir pie an 2017 finn deza gagn plis ki 200 000 reket lor so portay. Parmi zot, 90 % finn deza rezoud. E an set period de pandemi, kot lateknolozi finn pran de lanpler selon Premie Minis, la nouvel CSU Mobile App ena enn rol krisial a zwe pou soutenir lapopilasion dan so kotidien. Mo ti pe dir ou dan tit, selon lanket preliminer lapolis lor lavant bann shares ex-BAI dan Britam Holdings Limited, finn kapav ena plizier ofans kriminel dan sa kes la. Se seki patron CCID, Hemant Jangee, pe dir. Mo fer ou kone ki CCID inn fini koumans koz avek bann temwin. Se swit a bann rekomandasion komision danket par ziz Domah ki gouvernman inn avoy sa kes la a lapolis. Bann detay dan sa reportaz la. Enn lekip spesial CCID ki ena omwin sink anketer finn konstitie pou fer lalimier lor lavant bann aksion ex-BAI o sein Britam Holdings Kenya. Lanket la finn koumanse o debi sa mwa la ek plizier dimoun finn antandi kom temwin. Selon DCP Jangee, bann premie eleman lanket la demontre ki plizier deli kriminel finn komet pandan vant kontroverse a pri redwi de bann aksion Britam Kenya. Au début de ce mois août, le bureau du Central CID finn recevoir le rapport commission d'enquête lor kes Britam Holdings Limited, Kenya. Lanket de lapolis finn koumanse e statement bann personn konserne a titre de temwin finn debite. Lanket preliminer pe indik petet ena plizier ofans kriminel finn kapav komet ziska prev di kontrer. Lapolis pe kontign so lanket an tout transparans. Bann protagonis sa zafer la pou osi biento konvoke dan CCID. A la limier de tou bann evidans ki pou rekeyi pandan lanket, e si finn etabli ase matier kriminel kont bann personn konserne, lapolis efektivman pou prosed par bann prosedir legal etabli par lalwa kont sa bann protagonis la. Bizin kone ki komision danket lor Britam finn, dan so bann konklizion, dir ki ena matier a pourswit o kriminel ek o sivil dan sa kes la. Bann nonbrez fay finn releve dan sa tranzaksion ki ti fer an 2016 la, mank a gagne li de 1,9 miliar roupi. Dan kad 75em aniverser lindepandans Lenn, le 15 out dernie, bann otorite indienn inn prepar enn klip ki'nn zwe dan 200 pei. Sa video la, li retras bann sakrifis ki Lenn inn fer pou li resi gagn so lindepandans. Mo fer ou kone ki Premie Minis morisien, Pravind Jugnauth, li sel sef gouvernman ki dan sa klip la. Haute Komiser Lenn dan Moris, Nandini Singla, pe dir ki Lenn inn swazir Premie Minis Pravind Jugnauth parski sa de pei la ena enn relasion spesial ek inik. Kont randi Madhvi Jagarnath. हमारे भारत देश का इतिहास। Sa klip la, realize par Minister Indien pou Kiltir, finn zwe dan anviron 200 anbasad indien atraver lemond pou mark 75em laniverser lindepandans Lenn, selebre le 15 out. Enn video ki retras bann gran sakrifis Grann Peninsil avan ki li vinn indepandan. Enn fe remarkab a souligne, Premie Minis morisien Pravind Jugnauth, li tousel digniter etranze ki dan sa video la. E se pa enn azar, selon Haut Komiser Indien a Moris. I am very proud. I'm really delighted that the only foreign country in that video clip is Mauritius. The only other Prime Minister is the Honourable Prime Minister of Mauritius, Mr. Pravind Kumar Jugnauth. I think the reason why Mauritius was chosen was because of the unique and special relationship that our two countries share, the special relationship that our leaders also share. The snap shown in the video is of Vaccine Maitri, you know, when India supplied vaccines to countries. But you would be very happy to know that India supplied vaccines to almost 100 countries in the world. But the only country whose visual is shown is that of Mauritius. So I think it's a testimony, a tribute to the permanent bonds that bind our countries, the close ties between our leaders, and the confidence that we have that this relationship will grow stronger and stronger even in the future. Nandini Singla finn osi explik kouma Haute Commission Indienne pe organiz li pou selebre sikse Lenn pandan de prosin lane dan Moris. We will be organizing some events, for example, a Festival of India for 2 weeks, when we'll have a food festival, a film festival, a music festival, dance festival, science festival. We are looking at the possibility of maybe setting up a committee with the help of the government of Mauritius, where we can bring together all interested parties and maybe draw up a calendar of events for the coming 2 years. Lokazion osi pou Haute Komiser Indienne pou enimer bann gran proze lor lekel Moris ek Lenn pe kolabore plennman. In the area of maritime security, which is very important both for Mauritius and for India, we have signed a line of credit worth 100 million US dollars, through which we will be supplying a new Dornier aircraft and a new light advanced helicopter to Mauritius. We are going to be launching new projects very soon, like the new Civil Services College, a new library and archives for Mauritius, a new renal transplant unit, a new forensic sciences laboratory. So there are lots of things that are going to be happening soon. Nou rapel ki sa lane la, tem ki finn swazir pou selebre lindepandans Lenn, se Azadi Ka Amrit Mahotsav, setadir Gran Festival Lindepandans. Anou get sitiasion COVID-19 dan Moris aster la. 170 nouvo ka pozitif inn detekte sa dernie 24 er la dan Moris. Se bann ka ki pena sinptom ek 16 nouvo ka inn admet dan lopital ENT. Ziska zordi, 764 000 Morisien inn fini fer enn premie doz vaksin kont koronaviris ek 645 000 inn fini fer de doz. Western Division ADSU inn sezi 2,9 kilo deroinn dan enn valer 43 milion roupi dan Albion yer. De sispe inn arete, se de frer. Zot apel Mikey Dennis ek Brandon Dennis. De veikil inn osi sezi pandan sa loperasion la. Nou get bann nouvel deor aster la, enn nouvo fron frwa pe travers La Réunion. Azordi gramatin, ti pe fer 2 degre Celsius kot Piton de la Fournaise. Ti ena enn kous glason ki ti rekouver larout ziska sa volkan la ek Plaine des Sables. Se enn fenomenn rar dan Lil Ser. Ek deor dan Haiti, alor ki finn ena bann gro tranblemandeter kot 1400 dimoun inn mor, ena enn tanpet tropikal ki apel Grace ki pe fer ravaz laba. Aktielman, ena bann gro lapli, bann dizenn milie dimoun ki zot lakaz inn kraze dan tranblemandeter, napa pe kone kot sa pou ale avek sa move letan la. Anou get meteo aster la. Azordi aswar pou ena bann peryod niaze dan lest, dan lesid ek lor plato santral, avek bann lapli par moman. Sinon, pou fer bo tan dan bann lezot rezion. Demin gramatin pou ena ti lapli lor bann versan ovan ek lor plato santral. An zeneral, pou fer bo tan, pou kapav ena bann labriz ziska 60 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou for andeor resif avek bann gro vag depi sidwes ziska 2 met 50, ainsi bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 29 ek li pou al dormi 17 er 57. Vwala, se lafin sa zournal la. Mersi ou finn swiv li. Madam, misie, pas enn bonn sware.